Siyalamukela kusifundo sethu sesiNdebele. Ukuze senelise ukukhuluma isiNdebele, kuzamele sifunde onkamisa kuqala. Silabonkamisa abahlanu esiNdebeleni. Yilaba: a, e, I, o, u. Asiphinde njalo: a, e, I, o, u. Hayi kwakuhle lokhu, ngiyabonga. Sizahlanganisa onkamisa lezinye iziqa ukuze siphume lamabala, sakhe imicho, bese sisenelisa ukukhuluma isiNdebele. Lisale kahle, sizabonana kusifundo sethu esizayo sesikhuluma ngeziqa. Ngiyabonga. Mwapona vyeni. Tulamutambula kusiyo sikesusi ya Chitonga. Kuti tukonzike kuambula Chitonga, twelete utitwiye ingasa mocha kutanguna. Muchitonga tulangasa mosiri musanu. Nzezi: a, e, I, o, u. Twindulule luvo: a, e, I, o, u. Ezi zikavota ezi. Ndalumba. Tioswani zikangasamo azimi ziyango zikamabala kusikira tukazwe amabala tiyage minchali kwa uti tukonzike kuambula Chitonga. Muchale obotu tiobonana kusiyo sikesu zetu noambula atala aziyako.